Tɛri malɛ, malɛ kɛ cieŋ däär, malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ thiaŋ, gua̱a̱th dɔ̱ŋ bi message dä nɛm bi wä ji̱thnɛ. Ɛn dämuɔru ni Gatluak Col. Dɔ̱ŋ bi message mɛ dɔ̱ŋ bi wä jɛ kä platform ni kɔ̱kiɛn kɛ tämɛ kua̱r kɔn ni jɛ. Ciɛ kä mɛ ŋäc yɛn, ɣän cä tekɛ kɛ problem kä Facebook. Kä tämɛ kual lät ɛ ɣöö ɣän cä go̱r ɣöö ba Facebook mi dɔ̱diɛn ba nyɔk create kɛ ɣöö naŋ ɛ dhaman. La go̱r ɣöö bɛ tekɛ 6 month. No, la go̱r ɣöö bɛ tekɛ kɛ 3 month, I think. Ɣöö dɔ̱ŋ dee ji̱ kulɛ allow ɣöö bi wä lɔc kä video. Kɛ kui̱ mɔ, go̱r ni ɣöö bä nɛmɛ bä kɔ resolve. Bä nɔm bä inyɔ remind kɛ jɛ rɛwdɛ, bä min kulɛ ben kɛ ɣän tämɛ, ɛ ɣöö yɛn, tɛkɛ lär mi go̱o̱r ni ɣöö bä la̱r yɛ. Kä nɛmɛ wɛ kä Nuääri, ti kɔn kua Nuäärɛ kɛl, ti kua follow. Nuäärɛ kɛl, mëë bɛ raar, cɛ bɛ raar kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ŋäc yɛn ɛ. Ɣöö Nuäär, gar duŋ mi kɛl, ci dhɔ Nuäärɛ, cɛ dee li̱w kɛ lia̱a̱ jiäämɛ. But now, mëë cä lar nɔ, cua kuny leader mi cɔal i̱ Nyagai Tut. Nyagai Tut mɔ, cɔal i̱ Nyagwar Gai, Nyagwar Tut. Jɛn ɛ cua kuany la leader ɛ. But tämɛ ci thaak mɔ cɛ thuɔ̱k. According to leadership kä Nuäärɛ kɛl, now cikɛ wä kä election. Ba election ba lät kɛ cäŋ 20 kä pay wäl. Kuayɛ lɛ encourage yɛn Nuääri a ɣöö a puc, bia cä liŋ a ɣöö tɛn nɛy da̱ŋ rɛw ti cuɔ̱ŋ kɛ rɔɔdiɛn kɛ kui̱ election. Ram in nhiam, cieŋ mi cɔal i̱ Nyubul Wi̱i̱w tekɛ United States, mi ji̱ ram tekɛ US. Ram in dɔ̱diɛn liɛŋ jɛ dhol mi cɔal i̱ Lɛt Jɔr, tekɛ Ethiopia, I believe. Nɛy tɔ̱tɔ̱ cuɔ̱ŋ kɛ rɔ̱diɛn kɛ kɔm duŋ Nuäärɛ kɛl. Ɛ ɣän i̱ yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn, go̱r ɣöö bia tetdun bia mathin, ko ram wa kuany run, ci bi lɛ bä thiee ɣöö kä ram mɔ beni. Mi ji̱n ram mi ku mission duŋ Nuäärɛ kɛl mi ku believe, please join them. This has nothing to do with me. Tämɛ cɛ lɛ la duŋdä, kä kɛn a mɛrɛ duŋdä. Ci nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ la ruac kä social media, ba lar ɣöö ɛ Gatluak dɔ̱ŋ tɛnɛ, tɛnɛ. Ruacnikiɛn, I don't think ɣöö go̱o̱ri li̱eŋdiɛn. Ko ji̱ ruac thuɔɔk lar ji̱ mɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ tämɛ, mi ji̱ ram tekɛ United States, dɔ̱ŋ thil ram dee Nyawi̱i̱w dee kui̱ kä United States. Nyubul Wi̱i̱w. Nyubul Wi̱i̱w ɛn tämɛ jɛn cuŋ rɔɔdɛ kɛ kuäär duŋ Nuäärɛ kɛl. Ca election ca cɔl ɛ kɛn leadership duŋ Nuäärɛ kɛl. So it's up to run. Wä bɛ wä thi̱n, kiɛ cɛ bɛ wä thi̱n. Nɔmɔ, ɛ jɛn ɛnan ɛ go̱o̱r wä bä la̱r yɛ kɛ nhiam, kä wä yɛn, mi ti kä forum duŋ Nuäärɛ kɛl, okay, kä dɔ̱ŋ ci cu ŋäc. Kä mi ci te kä forum duŋ Nuäärɛ kɛl, ɣän kä ci ku thuŋ liŋ kä ɣän tämɛ. Wä Nuäärɛ kɛl, as a organization, tämɛ kuany kɛ kuäärɛ, kä kuäärɛ ba cuŋ kɛ cäŋ 20 kä pay wäl mɛ te kɔn thi̱n. So go̱o̱r wä bikɛ join, mi ji̱ ram mi ku mission mɔ ku believe. Ɣän lar yɛ tɛ̈th lɔaac yɛn nɛy diaal kɔn la thiee kɛ gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɔ. But then ta̱a̱ kɛ issue kɛ duŋ Facebook. Kä cä yɛ go̱r wä bä Facebook mi dɔ̱diɛn bä create. Män mi cä nɛmɛ cä sort out. Ɛn kuɛ tɛ̈th mal.